وكلمة طيبة صدقة», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа. Дика дош алар иза сагӀа ду аьлла. Я беранна коьрта куьг хьакхар сагӀа ду. Я хьайбан куьг хьакхар сагӀа ду. ХӀунда аьлча цунна хазахета, ша хьошучу дуй хаьа цу хьайбанна, тӀаккха кӀам ма лой ахь, кӀам до, хазахета цунна. Иза сагӀа ду хьан, хӀунда эхарт дийнахь терзан тӀехь узур долуш. Иштта, «ما أنفق عبد نفقة», цхьаллиг цхьана лайно сагӀа лур ма дац, «أفضل», дика сагӀа долу шеллалла, «عند الله من نفقة قول». Нийса долу, бакъ долу дош дуй, цуллалла а дика сагӀа цхьаллиг цхьана лур дац. Аьлчи, ахь мел дукха сагӀа даларха, масала, дукха сагӀа луш цхьаъ ву, кхиниг ву, АллахӀ цхьаъ ве бохуш. Эцо олуш долу дешнаш дуй, уьш ша кхин деза, кхин сийлахь, кхин доккха сагӀа ма ду, до даьхни луш волчулла. ХӀунда? Яа-м ца яарха, дуьнен чохь ле, амма эхарт дийнахь ца ле иза. Амма ла илахӀа иллаллахӀ ца девзи цунна, и дуьнен чохь ле, эхарт дийнахь ле. Аьлчи, дуьнен чохь велла санна гуй, кхечу хьадисехь ма-аллара, «مثل المؤمن والكافر كمثل الحي والميت، أو كما قال». Ийман диллинаргий, бусалба стаггий, и шиъ тенах тера ву аьлча, дийна а, велла а волуш санна. Ийман диллинарг дуьнен чохь, эхарт дийнахь дийна ву, ийман ца диллинарг дуьнен чохь, эхарт дийнахь велла ву. Аьлча шех бала пайда боцуш, ша шена пайда боцуш. Цундела дуьнен чохь хьо мацалла валарх, эхарт дийнахь хьо ялсамане гӀур ву. Нафакъ ца хила. Амма дуьнен чохь нийсо ца йовзийна хьо ле, эхарт дийнахь жоьжахате гӀур ву. Цундела и хьайга дика дош олуш долу нафакъ гӀоле ма ду хьуна, гӀу дууш, молуш, тӀедухуш долуш долчу нафакъалла а. Цу кепара и сагӀа луш верг вуй ахчанца, я яаманца, я тӀеюхарца. Цулла а гӀоле ма ву, Дела цхьаъ ве бохуша дешнаш дуьйцуш верг.